Aujourd'hui, aujourd'hui c'est la fête de l'amour. Puis je sais que pour certaines personnes c'est plus difficile que d'autres. Euh, j'ai toujours dit que ça prend un grand cœur pour aimer quelqu'un qui a perdu le sien. Je sais aussi que c'est encore plus dur d'aimer d'amour d'aimer d'amour un bipolaire. Si si vous l'êtes ou si vous connaissez ou vous côtoyez quelqu'un qui l'est, j'aimerais j'ai écrit j'ai écrit quelque chose pour vous autres. 5h30. Je me lève. Seul, comme j'ai l'habitude de le faire depuis plus de 3 ans. Que voulez-vous? Le manque de constance et de stabilité court à ma perte. Aussitôt les yeux ouverts, je réalise qu'aujourd'hui, ça va être une journée pas comme les autres. Mon grand cœur vide est, pour une raison que j'ignore, bourré de nervosité. J'ai pourtant rien à me reprocher, aucun projet d'envergure à réaliser, aucune certitude face à une réalisation quelconque que je vais avoir à faire dans ma journée. J'ai aucune idée de pourquoi c'est là, mais j'ai une calisse de bonne idée d'à quel point ça fait mal. L'équivalent d'un coup de batte de baseball sur le chest à chaque seconde. Je pars travailler le ventre vide. Ah, je crève de faim. Mais je suis incapable de manger. C'est la tête complètement ailleurs que je commence ma journée de travail. Je suis déjà de nature quelqu'un qui a un immense problème de concentration. Imaginez quand, en plus, j'ai la tête ailleurs. Oh ouais, je passe pour un vrai clown. Les interactions que j'ai avec les autres se passent plutôt bien. Il faut dire que je suis très fort dans l'art de camoufler mes états d'âme. Je cache donc toute cette accumulation de stress que j'endure depuis le début de mon réveil derrière un art que je maîtrise quand même très bien, l'humour. Ouais. Je passe doublement pour un clown. Mes idées commencent à se bousculer de plus en plus vite dans ma tête. Mes pupilles se dilatent, mes poumons se gonflent, je commence à voir grand. Un nouvel outil révolutionnaire. Non. Une révolution au Québec. Non. Un nouveau vidéo, ça coche. Je vais changer le monde, t'entends? Tout spin à vitesse grand V. Puis, j'ai un besoin soudain de tout avoir. Tout. Une panoplie de biens matériels complètement inutiles à ma vie. Puis essayez pas de me raisonner. Je serais prêt à tuer pour avoir le dernier modèle de brosse à dents spin. Tu comprends? Puis, sur la même lancée, je tombe nowhere dans un paquet de souvenirs douloureux que je croyais avoir classés. Une peine d'amour qui a failli me coûter la vie. Des échecs accumulés au plan professionnel qui m'ont ruiné. Puis que je repasse en revue chacun de mes défauts en ayant un profond mépris à mon égard. Le gars à la confiance de béton que j'étais v'là 2 minutes n'est plus qu'un gars timide et réservé qui ignore totalement le but de son existence. La nervosité que j'avais oubliée dans mon spinhead revient en force. Le temps ralentit, comme si il voulait que je savoure chaque coup de batte de baseball qui me frappe le cœur. Je perds soudain le fil du temps, tantôt trop vite, tantôt trop lent, en constante variance au rythme des fucking secondes. Tout en me voyant au 2e degré, j'ai l'impression d'être sorti de mon corps en me regardant d'en haut. Puis arrive un temps
je suis à bout de force de caractère et que je suis tout simplement plus capable d'endurer ce calvaire. Je suis au volant de mon truck, puis j'ai la brillante idée de crier de toutes mes forces. J'ai l'impression que ça va évacuer tout le stress qui me martèle de par en dedans. J'hurle comme un vrai débile. Je crie de toutes mes forces. Puis pendant que je fais ça, je me vois. Je me vois crier comme un attardé, tout seul dans un camion. Puis je me trouve pitoyable. Je me remplis de désespoir. Puis mon stress se transforme en peine. Je me mets à pleurer. J'ai de la peine comme si je viendrais de perdre, comme si je viendrais d'apprendre le décès de quelqu'un qui m'est cher. Puis aussi vite que c'est apparu, aussi vite que ça part. Comme si j'avais juste plus envie de pleurer. Ma tristesse laisse place à de l'incompréhension qui, elle, mène à de la colère. De la colère noire. Je deviens plus parlable, puis tout me met en tabarnak. Tout. Un genre de mécanisme. Un genre de mécanisme pour me protéger de mon incertitude, j'imagine. Une sorte de carapace que bien des gens en manque de confiance en soi portent en permanence. Puis je fais le clic. Je viens de faire une crise. Ce qui me permet de comprendre ce que je viens de vivre, tout en me ramenant les deux pieds sur terre, parce que pour ton info, dans ma tête, j'étais rendu à des années-lumière de la réalité. Je sombre dans un profond état d'âme, amer et décourageante, parce que je connais par cœur le cheminement personnel qu'il va falloir que je fasse durant les prochains jours. Je devrais me rebâtir une confiance en moi qui est totalement détruite. Je serai pas parlable, voire même détestable avec mon entourage. Je vais avoir de la difficulté à sortir de chez moi parce que je sais très bien qu'avec zéro confiance en moi, je vais juste être maladroit puis imbécile avec les amis puis les gens que je vais rencontrer. En plus de rien manger puis de faire de l'insomnie, être affamé puis fatigué. Rien pour m'aider. Je peux qu'espérer qu'il fasse un minimum de soleil durant cette période parce que le temps grisâtre n'aide en rien à ma cause perdue. Puis, un beau matin, je me lèverai à 5h30, seul, comme j'ai l'habitude de le faire depuis plus de 3 ans. Aussitôt les yeux ouverts, je réaliserai que cette journée sera une journée pas comme les autres. Je me sentirai neuf, rempli de joie en ayant une bonne humeur que je vais vouloir partager avec n'importe qui que je croiserai, en ayant retrouvé la confiance de béton que j'ai mis tant de temps à bâtir. Ah ouais. Ne vous en faites-vous-en pas pour moi. Vous n'aurez jamais le 1/5 de bonheur que je possède durant cette courte période-là, qui valent totalement la peine d'endurer tout le mal qui vient avec. Toute bonne chose a un prix. Si vous connaissez un bipolaire, que vous avez de la difficulté à le comprendre ou à fonctionner avec, dites-vous que la seule chose véritable qu'il a de besoin, c'est de l'amour à mettre dans un cœur qui se vide aussi vite qu'il se remplit. Joyeux Saint-Valentin.